إذاعة منهج النبوة لنشر دعوة السلفية في غينيا والسنغال وموريتانيا أوروبا وأمريكا تقدم لكم شرحا بلغة الفلانية لكتاب المنهاج للطفل المسلم للشيخ خالد عثمان المصري حفظه الله تعالى، مع أخينا الفاضل أبو فوزان محمد جلدبري حفظه الله تعالى. قد قام بشرح هذا الكتاب في دورة علمية بكوناكري. الدرس الرابع. الشراكيين إن وندما فدنين كو كابنت سوسياليزم جاء سنتبند كذلك اليوم فكرة إن كارل ماكس الشراكية الشيوعية ومذاهب بدونيردي دفو فايدة كدوني عندكم ومذهب تقوم على إشاعة الملكية العامة يحمل الفرد بقدر أنه أن يعمل الفرد بقدر طاقته ويأخذ بقدر حاجته. شيوعية الشراكية وفديجي إتاتارك وبدودير كونوتون سيرتودي فديجي نوكيلي غوكو دي سيرتي كالا جانغو بدي ودي درايا ماجي أراينو عندي ko hondu woni sennindiri ɗi. Almuhim ko jiyaɗe madahibuji iqtisadiya itata allati tuharibu alislam walmuslimin. Fedde shiyuiya ɓe jeeya ko nde sinca telen 1848 sincuɓe ne ɓen en nani fi maɓɓe no jeeya ko heftinteɓe ɗo kadalika cheikh on jantaki ɓe addémocratiyun. Démocratiya ko lafda ajnabiya ko kongol ngol tata ko jananinkewol ngol tata jeyaka e l'islam hay so tawi yoga e du'at ɓe fenduɗo e nguɗo zamanu no inni wondema démocratie islamiya e fandude maɓɓe e yiyande maɓɓe kamɓe kono hay haqiqatan ay nanɗa lafd on anday ko lafd mo tata ko ajnabi ko dakhilum fi l'islam wa min dasaisi almukhalifin walmunafiqin الذين خالفوا شرع الله تبارك وتعالى. سنام ديمقراطية مكون من كلمتين كو ديمقراطية كو ديموس وكرات كو لفظ لاتينية لفظ جديدة كو لاتين كلوني أصل مجيون. ديمقراسي كو حكم الشعب نفسه بنفسه وانت ديمقراسي كو ñaawugol yimɓe ɓen yani hoore maɓɓe kamɓe fotata ko ñaawete kon e dow maɓɓe. wala shakka ha kala neɗɗo mo tata ko haqqillo annduɗo diraya seeɗa en ko immorde l'islam o anda e oɗo lawd kanko tigiri ko haɓuɗo l'islam naafi noon jogitiɓe mo fiɓimo kañum kadi wonɓe mo noddangol nde tawde allahu subhanahu wa taala o wi inil hukmu illa lillahi amara an la tabudu illa iyah ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. إذن كلية الديمقراطية حكم الشعب نفسه بنفسه من حكم الشعب وهو دي people par le peuple et pour le peuple onon ɓe haalirta bi maana ko peuple on ñaawata e hoore mum ko watte kon e dow maɓɓe. Si peuple on ñaawi hande wondema si goɗɗo zini ko yo ƴette o hibbe ndiyam o accite aray ko ɗum woni ñaawore nden. si tawi kadalika goɗɗo wujji si tawi peuple on footi woni jama on footi hande kadi ko yo wife o accite o yaha aray ko ɗum woni sharia on. ɗum ɗo la shakka ko lundi ɗum ñawore allah lundi ñawore nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam kadalika ko darti ɗum ñawore allah darti ñawore nelaɗo sallallah alih wa sallam. ilan ɗi feddeji ɗo fof ko heftinteɗe ɗiɗo almaniyin e shiyuiyin e shirakiyin e démocratiyin e wujudiyin الذين يؤمنون بالمادة فقط الذين يقولون لا إله والإله مادة وأنت وجوديين الذين ينكرون أصلا وجود الله تبارك وتعالى وجميع مبادئ القيمة والأخلاق الرفيعة ينكرون ذلك يريدون أن يبنوا دنيا بلا دين فلا ما هو ديكو أنت أدنى كمون داي دينا نجاك هفتين تبيرو والأحزاب المعاصرة افدي كذلك wuuridaɗi allati ɗin tahmilu ino rondi manahija ɗate haadihi lfiraq ɗi feddeji ɗo wa hiya ɗin feddeji imtidadu laha ko pooɗa ɗum wonande ɗiɗo feddeji yani ko ittaɗi ton
مستمد من هذه الفرق ومن سلالة أفكار هؤلاء القوم هيستوي إندلند ويلاما ونهار فايدة كويدة فدي فديجي ونيتدين تاودة حقيقة من فوق وحبق الإسلام وحبق الكون لا صلى الله عليه وآله وسلم أردمون نجايمون حزب الإخوان المسلمين حزب الإخوان المسلمين وفدن تواتا وحركة سياسية كما قال العلامة الأمان الجامي حركة سياسية مزركشة مخلفة بخلاف إسلامي ملمع يعني أنهم اتخذوا الإسلام مطية يركبونها ليصلوا إلى غاياتهم فإذا وصلوا إلى غاياتهم تركوها تتولى فهم لا يريدون حقيقة أن يرفعوا الإسلام وإنما يريدون أن يتخذوا الإسلام كما قلنا مطية يركبونها فإذا وصلوا إلى غاياتهم تركوا ذلك والواقع من أكبر الشواهد في ذلك لما ابتلي بعضهم أن تتولى المناصب فوصلوا إلى السلطة ثم ما فعلوا شيئا إلا ما فعلوا من الجمع بين الرفض بين الرافضة وبين السنة وبين اليهود وبين المسلمين. المهم فدين تندين إخوان المسلمين وسنجد وقلنا إن حسن البنا المصري وكان صوفيا حصافيا هريكو صوفيا كيجو حصافيا كيجو كدوم ونو ثم آخر حياته رأى أنه أن يكتل الشباب ويجمع الشباب على هذا الفكر الذي ذكرنا وي كان كو ندما نيوموبتا سكا بين ولا نيوموبتا جماجلين e jamaaji luutondirnoɗi wonnooɗi e zamanu makko o yii wondema nde o mooɓata ɗin jamaaji ɗon fof e huunde wootere o addani ɓe qa'idatul ma'dara qa'ida inteɗon al ma'dara wiyeteɗo wondema najtami'u fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi o addani ɓe on qa'ida fi o waaw mooɓindirgol hakkunde jamaaji ɗi fof o wi wondema mooɓondira e konko tawata eɗen fotte mum bi mana kala wiwɗo لا إله إلا الله محمد رسول الله أيستوي وين صحابة بين وين نين عائشة وين وندم القرآن نديته هنا بيدا أو ريوا استفاجي الله سبحانه وتعالى إموي يلتقل يدو لم بين كما دون هره مجوجتي إمورد بدعاجي كونغودي يانكوجي ولا فيندي يانكوجي ولا ويردو يانكوجي بيدو فوكو بموبندي بيونا غوتو نتاودي نجتمع فيما اتفقنا عليه وموبندي كونغوتا دايدي فوتيمو ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه ngantina no yoga me yoga kongo tawata hide luto diremu kambe stawi be luto diri ko be nganto diran yani sibe mo diri an stay ko ayen nay do sahaba na ayen don sahaba be stay ko adde do bid'aji shirkiya tamassu bil qubur was sujud lil shuyukh e konanda e sifadi non piji memu gol qabruji sujjana shaykhube na ya addum bid'a maɗon hande kanyum kadi ko en selno ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi wala shakka anna hadhihi alqa'ida qa'ida taghutiyya batilatun kadhalika mukhalifa lil islam shar'an qulundi do sharia al islam inde tawde allah jalla wa ala amara عند الخلاف الرجوع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول سيون لوتو نيريهون كو يردو كدفتر الله كسنة الله صلى الله عليه وسلم إن تاك يعذر بعضنا بعضا أولو فعلاك موبد مفتدين فعلا موبد مفتدين استوي لوتو نيرام كو الله سبحانه وتعالى يمركم كنو نواتين كو يردو كدفتر الله كسنة الله صلى الله عليه وسلم على فهم السلف الله جل وعلا إني ونما سيون كودو نيريهون وهود ruttede faade ka deftere Allah e ka nelaado sallallahu alaihi wasallam feedo be wuruno be aw be feƴƴinde rutten ka sunna makko kanko nelaado sallallahu alaihi wasallam no salafu salih famirno non ko dum do haray woni e mobugol jama'on amma wiugol najtami'u fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi la shakka anna hadha mukhalifun للنصوص الشرعية وما كان هكذا النبي صلى الله عليه وسلم وما كان كذلك الرسل عليهم الصلاة والسلام في دعوتهم نانون صحابة نلا بويرنو ونانون نلا بويرنو ونانون كذلك صحابة بويرنو مجموع هذه القاعدة بيننا وندما التحلية قبل التصفية بمعنى الجمع قبل أن نصفي ويمو بندير فو
hande kanyum kadi al-Quburi was-Sammani was-Sufi wal-Rafidi wal-Khariji wal-Mu'tazili wal-Ash'ari ido feddeji fowde wawi moɓindirgol at-tahliya qabla at-tasfiya haci den goto kala finde mun den sen accidimo finde makko nen hande kanyum kadi na'am hande kadi moɓen seya yayen hettoyi laamu ngun na'am hande kadi e fuɗɗoto noon laɓɓingol aqaiduji yimɓe ɓen ko ɗum te at-tahliya qabla at-tasfiya ko ɗoni mana aslu qaida maɓɓe on kadalika ɓe mari qaida go kadalika wondema anna al-wasila tubariru al-ghaya wondema wasila laawol ngol ngol daginanayi e fandunde men nden hay so tawi mana fandunde on tigi nden e laawol ngol ko bongol madama fandunde on tigi nden ko moƴƴude haray no sellanamo nde o watta ɗum noon yahliku lihiya o femba waare makko nden o yalbus costume o wa yasbilu l-izar o jasa tonji makko ɗin wa kadalika almara tuqli'u l-hijab o itta hijab kadalika ثم بعد ذلك تدخل في الحكم وكذلك يدخل هذا في الحكم ثم إذا وصل إلى المكان بعد ذلك أرجو واري مكونين وواتو كذلك شنشي مكونين نبي فامري نون كامبي وندما لا ونقول غاية تبرر الوسيلة يعني غاية مفكتا داو هنا دقنا نما وسيلة مون دا ريورو دون يمون هايستيو وسيلة كمنكرة وسيئة إبيي كامبي دون نون nenno fedde la shakka dum do kadalika ko lundi dum nela do lundi dum da'wa nela ben alayhi wassalatu wassalam to jeey ko tinninta dum nela do sallallahu alaihi wasallam tuma de be fokkituno nyande go ghazwatu hunain be yalti kambe e sahabajo abi waqid al-laythi radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu be fejjiri sidra be wi wondema tuma de be wonno kambe ko be hudatha wahdin bil islam e hudatha wahdin bi kufrin yani ko be yaltu be keferu kesum بناتي كذلك يعني الإسلام كسم تبني بدال إن الله صلى الله عليه وسلم كنت التوحيد والعقيدة بفكر سدرة كنت سدرة كجابه باب فكر لهم بين إن الله صلى الله عليه وسلم يجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط ودم من جوم راهي وينجركي ونلات رأي بيرو جوم راهي وينجركي الله صلى الله عليه وسلم كنوا نتيجة بماكي الله أكبر إنها السنن قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة حتى ولو دخلوا جهر ضب لدخلتموه نلا صلى يودي مبادرة إنكار كونكو بيرادا بيرنوبه بيوي وندي وادا من جوميراهي وينجيركي wano laatorani ɓeeɗo kadalika joomiraahi wengirki si tawino nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam no haton jinno mooɓugol hara laɓɓinaali ɓe fokkiti jihaadi fi sabilillahi tabaraka wa taala e on nokku mo tata ko ɓurano haton jineede yimɓe ɓe fankayno but ɓe mooɓindira jama on ɓe yaa ɓe haɓoya hannde kañum kadi si tawi poolal ngal heɓike ɓe sentike hannde kay noon ɓe laɓɓina aqida jama on kono nela sallam nanon noddiri ɓatum ɓeeɗa inni ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat kabbara annabiyu sallallahu alaihi wa sallam wa azzama al amra ɓe mawnini kamɓe nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam ndeɗo hunde ɓe maaki allahu akbar ko allah on ɓuri mawnude ɓe maaki wondema innaha sunan ko ɗe tigiri woni ɗate ɗen qultum walladi nafsi biyadi wolɗon mi wondiri on mo jungo wonkiya woni e jungo mum kama qalat banu israila li musa wono wiranno noon banu israila wonande musa alayhi salatu wassalam tumane ɓe yunno ij'al lana ilahan kama lahum aliha waɗanme reweteɗo wonno laatorani ɓeɗo ni reweteɗo assalamu aleykum ɓeni ala ɓe motoji ɓe yoɓe fottindi seeɗa ɓureno ardere e julɗo tagi ɓe motoji ɓe yoɓe fottindi seeɗa ɓureno ardere naam inde wondema si tawino nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe makayno wondema ko attahliya sayno ko on manhaji ɓe jogiti ko attahliya qabla tasfiya yani ko aljamu ko moɓidirgol ko adi laɓɓingol aqidaji yimɓe ɓen pos la shakka nelaɗo sallam ko ɗum gollitiraynoɗo kono nelaɗo sallah sallam ɓe gollitira ɗum أنكر عليهم ما أنه في حاجة ماسة من الناس لأنهم يذهبون إلى قتال الكفار وهم يريدون الغلبة والانتصار للإسلام miɗo andi no ko faalla moƴƴere o ko falanaɗa poolal wonande l'islam e ɓural wonande l'islam o ɓurata nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wondude ɗum nelaɗo sa sallam sali on manhaji ɗo inteɗo manhaju tahliya qabla tasfiya walla alghayatu tubariru lwasail wondema fandundeji ɗin
dagina nay en yottaji din la shakka o do ko anna al ghayata la tubarir al wasail al munkara wala sayyi'a wonde mastawi ghaya faandunde goddo hay stay ko monjudo dun daginantamo lawol bongol ngol o rewrata e mum o yaha hayakkille de no sali sifadi bi aslan goddo wata inde do joni mo faala ittugol zakka o ala mbuudi kanko kono yaayo moɓa beere o yeeya ha so heɓi nisab zakka bada dalika yawo ittoya on zakka ɗum wata wonde walla o yaha wujja o inna joni mo faala hajjoygol o wujja mbuuɗi yimɓe ɓen o yaha o inna wondema mo hajjoyde hakkille wata jaɓude ɗum idan alghayat la tubarriru lwasail almunkara wala assayyi'a ɗum wata wonde ɗum ɗo no jeeya e qa'idaji maɓɓe ɗi tawata hara kamɓe ɓe jogiti المهم كو حركة صوفية كدوني معنا وحركة الإخوانية والسياسية مخالفة للسياسة الشرعية التي كان عليها السلف الصالح رضي الله تبارك وتعالى عنهم أجمعين كبين سيدة إكو يوندري إخوان المسلمين كدوني حركة ما بيون كامبي إني سنشو دونكو حسن البنا جاء جوكو بيو حركة سيد قطب ومن على شاكلتهم كذلك الذين نشروا هذا المذهب الضال المخالف لمنهج الله تبارك وتعالى الحق وجماعة التبليغ والدعوة جماعة التبليغ والدعوة جماعة التبليغ كذلك كحركة صوفية وحركة متاتة صوفية تدعو إلى القيم والأخلاق وتوحيد الرب جل وعلا في ربوبيته فقط وحركة متاتة صوفية عصرية كما سماهم إمام الألباني رحمه الله تبارك وتعالى بما يكون صوفية عصرية كندلو كنتوا إلى كنكو بصوفي وحركة متاتة صوفية نعم wondo noddude faade e jikkuuji e gollotiralji kadalika innugol wondema koye Allah subhanahu wa ta'ala o bajjinine ka rububiyya mabbe tun rububiyya makko tun ko do sibe fira wondema la ilaha illa Allah la khaliqa wala raziqa wala mudabbira illa Allah minani tawhid tablighijo bi ummi nafsi min kibarihim yaqul al alim ar rabbani huwa alladhi yurabbi an-nas ala ma'rifati tawhid ar-rububiyyah faqat وإنت العالم الرباني كرمكو نيايدو كونيايدو يمبه بين فادي اندغول توحيد الربوبيه فقط اين توحيد الالوهيه وين توحيد الربوبيه توحيد جيانغال وندما في باغول كو الله تنتجي كو الله توني ورايدو كو الله توني ارسكايدو اما جيوانغال ودانغول جيوانغال الله سبحانه وتعالى ونو هيرسغول ونو فابينورغول ونو والينورغول ونو مولورغول دون دون انتا تبليغي جنو ولا دون فضلا دم ولا ما اسماء الله وصفاته sey on tigi woli ɗum ɗon tun haala e ɓeynayi on tigi yalti yeɗatal sa ari ɗa findina ɓe kañum kadi ko yowdiri e sifa ɗin noon piiji ɓeynayi wondema ɗum ɗo ko jidal ni kamɓe ɓe natta e jidal aya tabligijo kadalika no inna bid'atun tajma'una khayrun min sunnatin tufarriquna bid'a moɓidira e ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude ɗi sunna mo tata ko sennidira e ɗon almuhim kam ko ɓe rentini faade e oɗo jama kañum kadi saabu ko ɓe rondi ko immorde e findeji eɓe mari usuluji sitta ɗiɓe yaata e mum تفسير كلمة الطيبة نفير دوني كنيم وإكرام المسلم والخروج في سبيل الله يلتقل في سبيل الله يعنون بذلك الخروج إلى دعوة محمد إلياس الكندهلوي الكنكوهي الصوفي الجستي نعم على مذهبهم يمشون ولا والقلوب نياد كنيم ولا يخرجون عن ذلك أبدا ولهم بعض الكتب بماري يوغا دفته اتاتا معنا كوين دادي لا والمبه وقد حذر عنهم العلامة حمود التويجيري في كتاب له كرمكوجو مونودو إمام الحمود التويجيري المحدث الكبير برنتني انديرو فدي كونا بيدو كان يمكن دفتر مبه نوين القول البليغ في التحذير عن جماعة التبليغ كونغول غولتاتا كو يوتيغول في رنتيغول جماعة التبليغ إن تاكي جماعة التبليغ أدلو ونو جماعة الإخوان إن وندما نعم هماري مجريجي هماري كذلك بونيريجي أنكو الله سبحانه وتعالى وني سيب ماري مجريجي الله تبارك وتعالى والله بحسناتهم أنت ما كلفت بذلك إنما كلفت بالتحذير من هؤلاء الذين حذر عنهم العلماء رحمهم الله تبارك وتعالى هذا الذي كلفت أما الحسنات فهذا الله تبارك وتعالى هو الذي يعلم ذلك جاء منهج السلف الصالح رضي الله عنهم كتحذير سداري كرنتينغول بجاندتا ko moƴƴi goɗɗo se daari noon ko waɗangol goɗɗo tarjama wono waɗiri noon imamu dhahabi rahimahullahu tabaraka wa taala fi siyar ɓe jantoto ma lahu wa ma alayhi goɗɗo no wawi wonirgol wo so tawi hara mo mari moƴƴereji walla e boneji so tawi komin mbaawi tarjama
ɓe jantoto ko mari kon e tawi kañum kadi ko falji kon amma so tawi ko min baabi tahdir koye dambugo rentingol ɗum ɗo yuktafa bi dicri assayat li anna almaqsud fi dalika nasihata almansuhi lahu nde tawde ko faanda ɗo ko laaɓangol reedu neɗɗo ɗaɓɓirɗo yo laaɓane kañum ko ɗum woni man haju nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam e feendo waya suddiɗo arnono diisinoɓe fi jombede makko ɓe maki wondema amma kaarijo o ittata tuggortuka mana ka balawal makko wa amma fulanun fasu'uluku la mala lahu muawiya fasu'uluku la mala lahu waktafa bidhalika annabi sallam wa kadhalika tumane ɓe nanno ya khatibujo ɓe himo wola ɓe maki bi'sa khatibul qawmi anta ɓe fanki ɗon butɓe haalano kadhalika moƴƴereji maɓɓe amma dallinorayɗo wondema sadaqaka huwa kadubun cheikhu ɓe maki wondema wiwgol ɗum laysa bihi dalil farqun bayna talabi lhaqqi wa bayna an yatiyaka alhaq no serti mana nde gonga arayma e nde yata ɗaɓɓiru ya yimɓe gonga ɓe tata ko yimɓe mere idan nin noon piiji ko sertu ɗum talab wa bayna an yatiyaka alhaq ida jaaka alhaq fa'khud bima mana bi kulli man jaaka bilhaq kama fa'ala dhalika annabiyu sallallahu alaihi wasallam wa amma an tatluba alhaqqa min ahli albid'a wa ahli albatil amma nde ɗaɓɓata gonga yimɓe bid'a e defte yimɓe bid'a e defte yimɓe bid'a la shakka anna hada mukhalifun limanhaji llahi alhaq ودليل ذلك ما حذر النبي صلى الله عليه وآله وسلم لعمر ابن الخطاب رضي الله تبارك وتعالى عنه لما رأى في يده ورقة من التوراة دليل كتمان دين الله وسلم رنتينو عمر بن الخطاب رضي الله عنه كمان بييرو نوم ديرو الإمور دي التوراة بما كي متهوكون يا ابن الخطاب يعني أنت في هيرة أنت في شك إنه إذا بنبار إذا سكتارك أي عمر بن الخطاب بابا يري مدير الإمور دي التوراة بماك والله لقد جئتكم بها بيضاء نقية لو كان موسى حيا واتبعتموه وتركتموني لضللتم سينو والله معدنيهم معنا أو شريرو ولابد دنيجو ستوينو موسى هنا ورنو سلانتانو من ديو جوكا سلانتانو مسونا ديو جوكا تلا يا جانتانو مسونا ديو جوكا تلا كانكو النبي موسى لتاود نلادو صلى الله عليه وسلم دل مبنغال كو هوبيتو دنيا دندانغال بيجي دين كارما كو بيبي ماكي ونو شيخ آل الشيخ كشافهم بفضل الإسلام بماكي لندوكو دليل على أنه لا يجوز للطالب المبتدئ الذي لم يرسخ قدمه في طلب العلم سلنتا طالباجو دبايدو غاندال mutata koyɗe makko tutaki e ɗaɓɓere gandal nde o darata yimɓe defte yimɓe bid'a walla defte muharrafa walla defte mubaddala nde tawde mana mo wawi darde ton hande kañum kadi o inna mo ƴettude moƴƴi ɗin o acca bonnereji ɗin no gasa dassa summa fil asali o naadi poson on ka nder njuuri o inna ko sikki kongo ɗoni moƴƴere hara ko ɗon bone on mara ko sikki kon bone on kadalike yani hara ko ɗon moƴƴere nde mara nde tawde o wata sennidirgol amma noon gandon o tata ko tabituɗo tilɗo e gandal mo wawi darugol ton fi ruttugol walla feññinalngol yimɓe ɓen immorde e palji ko won ton kon kala moƴƴere ko tata yimɓe mbiɗa no jogiti la shakka anna adafa dhalika tujad inda ahli sunnati wal jamaa ko moƴƴani goɗɗo ko nde o rentoto khususan ida kana talib ilmin sagirin hara o ukkali hoore makko immorde e sikke mo jangani fof o wolay fof o fiɓoto fof kañum kadi innugol jangan fof ƴetta ko moƴƴi ko sendira ko boni ko la shaka ko majjere noon nelaw sallam ni irano salafu salih radiallahu tabaraka wa taala anhum kama dhakarna fi hada alhadith alladhi rawahu an-nasa'i wa sahahu al-a'imma min hadith umar ibn al-khattab radiallahu anhu kama ko be wadi istinbat fi hada alhadith bi anna hada yadullu anna an-nadhara في الكتب المحرفة وكذلك كتب أهل البدع لا يزيد الإنسان إلا شكا وحيرة في دينه بيد دارو قول إدفتي ببدع walla hettagol kaset jiɓe bida ɓeydata neɗɗanke sona sikkitare wembare e dina makko kan ɗum ɗo ko dalilun wadihi mumkinan to rajia fadl al islam li cheikh ali cheikh sara ali cheikh o ɗawani darde ɗon wa kadalika annabiu sallam haddara min addajjal ɓe rentinno e dajjal ɓe maki man sami anhu fala yati bihi kala nanɗo fi dajjal woto arumude nde tawde nela sallam ɓe maki wallahi goɗɗo no aramo hara ko gomɗinɗo o yiltito hara wondema o ƴetti immorde subhaji ko jogiti kon idan kowoni assalamatu la yudaniha chey hisugolngol hay fuyi ala ko ɓattodirta e ɗum si sikkitama ɗo kaarijo ko majruhun aw gayru majruh fala tadkhul fi kutubi wala tasma ila ashritati hada ko ɗoni manhaji salam hatta mana nde tawde ha daɗa nde tawde kala moƴƴere ko on jogiti noka defte yimɓe sunna ɓen e defte ɗe tata karbo ko ɓen hino wasi hada alladi nurid an nunabbiya fi hada almanhaj
نسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي أخانا الفاضل خير الجزاء. إذاعة منهج النبوة.